Jadi Muhammad Said, sedia kamu sekarang ya, terima tanggung jawab kamu sebagai suami kepada Siti. Baiklah hadirin, kita akan jalankan sekarang akad ijab kabul mereka. Kita semua saksinya ya. Dan itu saya minta pasangkan sama-sama ya. Kita sahkan mereka sebagai suami. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Muhammad Zaid bin Zaidan, zawajtuka wa nikahtuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrifin bihsan. Ya Muhammad Zaid bin Zaidan, saya nikahkan awak dengan Siti Zuliana binti Abdurrahman yang walinya telah berwakil kepada saya dengan mas kawinnya sebetul cincin emas. Saya terima nikahnya Siti Zuliana binti Abdurrahman dengan mas kawinnya sebentuk cincin emas. Sah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi kulli khair. Jadi sama-sama ya, kita saksikan mereka, sahkan mereka sebagai suami istri. Nah, dengar dari Siti Zuliana. Siti Zuliana, siapa Muhammad Zaid sekarang? Suaminya. Mana istri kamu? Baiklah, sekarang ya, apa perlu kita buat? Kita akan minta daripada Muhammad Zaid, suami kepada Siti Zuliana, untuk lepaskan ta'liq pula. Ta'liq ini yang secara lain, insyaAllah dapat juga mengingatkan kita semua akan tanggungjawab sebagai seorang suami, selain supaya maslahat dan kebaikan istrinya dipelihara dan dijaga oleh mahkamah syariah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada tiap-tiap kali saya Muhammad Zaid meninggalkan isteri saya Siti Zuliana dengan sengaja atau tidak selama 4 bulan atau lebih, atau saya atau wakil saya tidak beri nafkah kepadanya selama masa tersebut sedangkan ia taat kepada saya, atau saya melakukan sebarang perkara yang mencederakan tubuh badannya atau merosakkan harta bendanya atau menjatuhkan kehormatannya, kemudian mengadu ia kepada mahkamah syariah serta didapati pengaduannya itu betul, nescaya gugurlah talak isteri itu dengan talak sah. Itu sebagai pernyataan kita semua ya. Dalam beribu dosa yang datang salah laku, mungkin adanya sepahala menganugerahkan kau bersama. Syukranilahi menjodohkan takdir bertemu, sempurna lengkap sanubari menjadi pasanganmu. Sejahtera kasih selamanya, amin. Di dalam setiap doa namamu takkan ku lupa. Semoga kita setia berdua hingga ke jannah bahagia bersama. Di dalam setiap mimpi kita saling mencintai.
amin. Di dalam setiap doa, namamu takkan ku lupa. Semoga kita setia berdua hingga ke jannah. Bahagia cintamu menemaniku di setiap langkah jalan hidupku. Cintamu surga, sungguh luar biasa. Cintamu yang pertama dan yang terakhir, segalanya. Aku berjanji akan menjaga dirimu hingga ke ujung hembusan nafasmu. Takkan pernah ku mengabaikanmu. Biar waktu bakar untuk kamu yang mampu melekatkan hidupku. Cintamu indah, sungguh luar biasa. Cintamu yang pertama dan yang terakhir, ia segalanya. Jaga dirimu hingga ke ujung hembusan nafasmu. Takkan pernah ku mengabaikanmu. Biar waktu mengubah dunia, namun cintaku semakin membakar untuk kamu. Melengkapkan hidupku, hanya kamu yang mampu melengkapkan hidupku.